Ака уйӑхӗн 12-мӗшӗ вӗрентӳ тытӑмӗнче тӑрӑшакансемшӗн те асра юлӗ. Паян Шупашкар хула администрацийӗнче чи ӑста педагогсене чысларӗҫ. Вӗсенчен кашниех професси ӑмӑртӑвӗнче пӗр-пӗр номинацире ҫӗнтернӗ. Ҫулталӑк вӗрентекенӗ конкурс пирӗн республикӑра 1992-мӗш ҫултанпа иртет. Ҫулсеренех пӗлӳ парас ӗҫре тӑрӑшакансем хастар хутшӑнаҫҫӗ унта. Финалта вара чи пултаруллисем те хастаррисем. Малтисен ретне лекиччен чылай тар тӑкма тивет, пытармасть хӑй пӑлханӑвне ҫулталӑкри чи лайӑх воспитатель ята тивӗҫнӗ Анастасия Гайнутдинова. Ҫӗнтерӳҫӗ Шупашкарти 168-мӗш ача садӗнче улттӑмӗш ҫул тӑрӑшать. К конкурсу меня готовили еще пару лет назад. Ку конкурса хутшӑнма мана ӗҫтешӗмӗрсем темиҫе ҫул каяллах сӗнчӗҫ. Эпӗ вара яланах мӗнле те пулин сӑлтав тупаттӑмччӗ. Кӑҫал вара хутшӑнтӑмӑр та мала тухма пултартӑмӑр. Ҫапла эпӗ Шупашкарти чи лайӑх воспитатель ята ҫӗнсе илтӗм. Куншӑн, паллах, питӗ савӑнатӑп. Пултарулӑхсен ретӗнче Надежда Никифорова та пулчӗ. Тӗп хулари 174-мӗш ача садӗнче вӑл шӑпӑрлансен ҫан-ҫурӑмне ҫирӗплетме пулӑшать. Физкультура инструкторӗ педагог-профессионал номинацире мала тухасси пирки пӗрре те шутламанччӗ тет. Ҫулталӑк вӗрентекенӗ сумлӑ ята Шупашкарти 12-мӗш шкулта ачасене математика пӗлӗвӗ паракан Татьяна Андреева илме тивӗҫ пулчӗ. Хула шайӗнчи конкурсра ҫӗнтерекенсем республика ӑмӑртӑвне хутшӑнӗҫ. Унта мала тухакансем вара Чӑваш Ен чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлӗҫ.